Paunakte bung 7. Ka tapa, ka thute kemin, na kiangah ka thupiakte kholkhawmin. Ka thupiakte kem inla, hing in; huan ka dan na mittang bangin na khutzungte tungah vial inla, na lungtang suangpek tungah gelh in. Pilna kiangah, ka sanggamnu na hi, chi inla, theihsiamna, na tanaunu, chi in. Numei lamdang akipan nang a hon kep theihna ding un, a thute a maitang phatnu mikhual akipan. Numei thangtat. Ka inn toilet apan ka dakkhia a, toilet vangkal ah ka en paisuak a. Huan mi mawlte lakah ka en a, tuailaite lakah ka theikak a. Tangval theihsiamna beipa a omna ningchin a kongzing a paisuak a, a inn lam zuan a pai zelpa. Khomuin, nitaklamin, zanmial bikbek leh khomial ah. Ngaiin, numei khat kizuak puan silhsilh, lungtang kivain a kituahpih a. Amah ahi lawlaw a, a tum tuntun a, a khe a inn ah a om ngei kei. Kongzing a om ton a om a, mun liante a om ton a om a, ningchiteng a buk zel hi. Huchiin amah a man ta a, amah a tawp ta a, zummoh maitang tohin a kiangah, lemna kithoihnate ka kiangah a om. Tuniin ka thuchiamte ka pe ta hi. Huaiziakin nang tuak dingin ka hong paikhia a, na mel thanuam taka zong dingin kon mu ta hi. Ka tutna nuam pialkhang phah zep hoihte a zep ka phah khin ta, Aigupta khau puangialte toh. Ka lupna mura, aloe leh cinnamon in ka namtuisak ta hi. Hong pai in, zingsang matan i itna dimset i la ding, itna in i kilungmuan tuah ding. Ka pasal lah inn ah a om ngal kei a, khual gamla ah a zin hi. Sum ip a kitawi a, kha a lik chian inn ah hong pai ding, a chi hi. A thugen siamna in amah a kipesak ta a, a muk a maitang phatnate in amah a sawlmang ta hi. Amah a zui pah a, goh dinga bawngtal a pai bangin leh mihing bawl hoihna dia sikkhau khih mi bangin. Thalin a sin a kap pai leh tan, thanglam a vasa a kintat bangin, huai tuh a hinna gun ahih a thei kei hi. Tuin, ka tapate, huaiziakin hon ngaikhia un, ka kama thute limsak un. Na lungtang amah lampi lamah awn kei henla, lampite lamah paimang kei hen. Amah lah tampi liamsa in a pai lumlet ta a, ahi, a thahsate mihat tampi ahi uh. A inn Seol zotna lampi ahi, sihna dantante zuan a sukpai. Paunakte bung 8. Pilna phatna. Pilna a kikou a, theihsiamna in a aw a suah kei maw? Lampi a mun sangte tungah, lampite kisutna ah a ding a, kongpite biangah, khopi lutna ah, kongkhakte a pailutna ah, nakpiin a kikou hi. Noute aw, noute, aw mite, ka sam, huan ka aw mite tapa kiangah ahi. Aw nou mimawlte, kivensiamna theisiam un. Nou mihaite, lungtang theisiam nei un. Za un, thil hoih pente gen ding ka hi ngala, huan ka mukte honna thil dikte ahi ding hi. Ka kamin thutak gen ding ahi ngala, gitlouhna ka muk adingin kihhuai ahi. Ka kama thute teng diktatna ah a om, huaite ah bangmah a diklou a om kei hi. A theisiam kuapeuh adingin a kichian a, theihna mu amaute adingin a dik hi. Ka hilhna sang unla, dangka hilouin, dangkaeng hoih pen sangin theihna, ruby suang sangin pilna a hoih zaw hi. Huan deihhuai thilte tengteng huai toh tehpih theih ahi kei uh. Kei pilna in kivensiamna ka tenna dingin ka bawl a, theihna leh theihkakna ka mu hi. Toupa kihtak a gilou huat ding ahi. Kisaktheihna leh kiotsakna, gilou lampi leh kam hoihlou ka hua hi. Thupha kei a ahi. Theihna hoih, theihsiamna leh hatna ka nei hi. Kei ziakin kumpipaten vai a hawm ua, lalten dikna thu a pia uh. Kei ziakin lalten vai a hawm ua, miliante leh lei a vaihawmte tengteng in. Kei hon itte amau ka it a, kuapeuh hon zongin hon mu hi. Hauhna leh zahna ka kiangah a om ahi, sawtdaih hauhna leh diktatna toh. Ka gah dangkaeng sangin a hoih zaw ahi, dangkaeng hoih sangin, ka sum muhna dangka hoih pen sangin. Diktatna lampi ka zui a, vaihawmna lampite lakah. Kei hon itte van ka luahsak theih a, a goubawm uh ka dimsak theihna dingin. Toupan a lampi kipat tungin a hon nei a, nidang a a thilhihte ma in, tangtawn a kipan, a tung a kipan leh lei om ma apan koih kip ka hi. Thuknate a omlouh lai in lakkhiat in ka om a, luikhuk tui a dimte a omlouh lai un. Mualte a om kip ma in, tangte a om ma in lakkhiat in ka om. Lei leh gam bawlkhiak ahih ma in, khovel leivui a bawl nailouh lai in, vante a hih kip lai in, huai ah ka om. Tuithuk maikaih a tehna a koih lai in, tung a vante a bawl kip lai in, tuithukte, tuithukte a hong hat lai un, tuipi kiang a a gi a piak lai in, huchi a tuite'n a thupiak tung a a tat lek louhna ding un, leisuangphumte a chiamteh lai in, huai lai in a kiang ah ka om, nasemmi heutu bang in, huan niteng in a kipahna ka hi a, ama a kipak gige in, a ten theihna lei ah ka kipahna mite tapate kiang ah a om hi. Huaiziakin tu in, ka tapate, hon ngaikhia unla, ka lampite zui mite'n nuam a sa ngal ua, hilhna za in pil unla, nial kei un. Mi kei hon za in nuam a sa hi. Niteng a ka kongpi leh ka kongkhak khuamte a ngak in, kuapeuh hon mu in hinna a mu ua, Toupa deihsakna tang ding ahi uhi. Himahleh kuapeuh ka tung a thil hihkhial in amah kha a hih dik kei hi. Kei hon hote'n sihna a it uhi.